Lasi regional political party ephong an ke council pavang sena. Regional political party puta hala kaprek kaprek a-vote nangne pu atum ke haihe le. Lasi APHLC pen election hai un-e pu netum kipu dak alam. Lapen kehai a-policy ta ave. Lasi apor chepadam tap tera vang serak rak ra di, ilitum along nangcherapdun thu, vang-et pen itum klemthu rapet labangsi nelitum ni. Lasi dak Duar Bagori along abangke nelitum halaso arni ta kethekdun longledet pu aphan chot. Pute nelitum ke kachebong kachingkekdunji aphan ke kali sitame nelitum dunpak pensi alangliphan penang an alam karjudun lapen alangli keklem kedam kechok kechokche alam abangke nelitum alangliphan penang an karjudunji pen ke alangliphan sitame sodak pen lahai alang pachinidunji aphan nelitum pachinidun longji pulo. Sitame laso arni nelitum akom longdundedet Duar Bagori pen ke. Pen alangli ladak kepaklang abangke kopilo pute Duar Bagori along mass joining pangrumpet bang 200 ra bang 50 ra bang 50 po. Bang 200 ra bang 50 APHLC pen Congress atum nang merge dunlo po. Alangli laso kaningje abangke alangli chitherak nangji alangli. Athema alangli neli pen monit vanchom lapen ladak inut banghini rong amonit atum aphan ok an piji pu amen pen todun prong atum do, alanglitum a-meeting sitame haladak a-video clip ta theklong. Pen nelitum a-video chetheklonglo dak. Je Duar Bagori along APHLC keklem abang atum bang ko-ansi chetongdun ma, do ma ave ma nelitum chethekdun longlo. Tangte alangli la-an rat aphan pachobei-po abangke. Nelitum Duar Bagori APHLC pen abangke alangliphan mo aphi lason alam kaningjejedetji aphan, hijim meme alam kaningje, therak meme alam kaningje, rat aphan pachorai kepamanghu alam abang ningjejedet nangji. Alangli a-constituency along ta son damsi alangli nane pen monit ponchompo, tangka pipo monit ponpo, hadak ke la-an la-an amonit pusi alangli Karbi Anglong arat aphan kepamanghu. Lasi Korkanthi along juhet ilitum theklonglo. Alangli laso a-party keseng, la Hill State Democratic Front keseng, cheng ahut kechepadukdun abangphu setame alangli siklardak alam thanlo. Je Rajen Timung konat pensi tangka ke-en ma, konat pensi la arnivang meeting kedam, gari pajeng ron ron ma, ok ane pacho ma, la abangke alangli ta klardak pen thanlo. Lasi alangli tangka en-e pusi kipu. Tangka en-e pusitame video clip ta do, 30 crore pu alangli kehang. Lapen ningkan 30 40 ke CM nangpachoverpo, nangpadoverpo pu ta alangli kechechak. Ante laso alam a-video klang-ang klang-ang aphi setame Karbi Anglong arat atum ludunji ma? Ludunde, reset atum ke ludunde. Alangli along akhi adat tangka ma chodun tahai. A-meeting pine achar achur pen arjapdun tahai. Setame ba meeting adung, a-meeting along ta dun tahai. Setame a-vote abang longle. Lasi alangliphan ke la-an kipu dang ra nangji akam ta avelo. Alangli tangka en-e pu abangke Rajen Timung, Tuliram Ronghang along pen tangka en-e pu kechipu abangke lake alangli Bible simi tanghai ma, tang un ma, tang un-e. Alangli konat pensi laso a-meeting kedodam tangka maha konat pensi ke-finance ma ke lake Tuliram si ke-finance do. Lapen ke lahai atangka konat pensi Tuliram ta kepibom pute Karbi Anglong alongle phelangjor tangka pensi alangliphan pibomlo. Lasi lahai ke Karbi Anglong arat aphan palu nangne. Rajen Timung seta lahai atangka nangli konat pensi kelong tangka ave pute nangli meeting ma dam thekthedetji. Non nelitum ningke APHLC atum le tangka maha ave bang nanghang adim setame nelitum kisuman adim abangke meeting de thekthedet ta dokok. Ante nangli abangke bang nanghanghe setame Karbi Anglong atok ono gari pajeng ron pajeng ron. Kecho jun ok un-e set un-e set nanglitum hadak kecho dam kejun dam. Ante konat pen poisa lo lake. Lasi ladak abangke rat atum manghudun nangne, nangli poisa en-e pu abangke nangli Arnam pen ta nangli pap do, pen Karbi Anglong pen arat pen ta nangli pap do. Lasi nangli ke kepachobei amonit, lapen khei kachinghon amonit kali, lapen ke nangli ke ahokpet abangke BJP along jakong ipidunsi laso a-party ta keseng, lapen ke nanglitum abangke anung vevang setame nangli phone, la phone ke Tuliram Ronghang pen ke meeting dotanglo, ba meeting do-etlo, aphi setame nanglitum abangke phone ke kaita online nanglitum chingkiverlo, chethanverlo. Lake nanglitum aphan jong hele nangli kali pu chikrongkre setame lake Karbi Anglong arat nangchini. Lasi non Duar Bagori along setame nangli lason son rat aphan nangkepalu. Nelitum APHLC amonit atum ke pini arni anta kat kele, di to chidot thible. Setame nangli abangke Duar Bagori along ta mass joining pusi nangpamang. Nangli neli pen monit inut banghini van chomsi dak meeting nangdo, untik dialogue nangmari, lahai dialogue nangli nangmari re nangne. Nangli kemesen amonit pute pini arni lason chobei chokei bang atum tangka la-an en nang-endet tangho, mane tangka chodet tangho pu nangli nong nangli tham avedeji de. Nangli lahai alam no, aye lam ki lam phong avedeji ke ante. Nangli party akam keklem kemesen abang pute. Pen nangli kat kedetji le. Nangliphan expel setame nangli kemesen abang pute. Nangli kat ke party phom phe. Ba nangli party APHLC pen damjui tahai meme. Setame nangli regional party nangli seng sedetji ke. Nangli ha BJP along ba kalite ha Congress along chepokdunji. Setame nangli abangke ahokpet abangke Tuliram Ronghang si nangliphan ke steering nangkekuri nangtevardun voi si nangli klem voi chot. Tuliram Ronghang jongsi penap penapdik jongsi nangliphan tangka nangpipe pute nangli ke nangli hem adung Karbi Anglong atok ano kedam thekji alam abang batlo. Diphu along na Lumbajong along mane setame nangli meeting bi thekthe. Nangli mahang ame ave. Meeting biji aphan. Lasi lahai abangke nangli ke la-amset pute nangli Hemprek kehang aret puji aphan pute nangli kopilo, nangli BJP dunji no. Non nangli pu abangke kopilo, nangli abangke parok atum keche kebe atum a-vote anta enlap nangpo pusi nangli pu. Lapensi chepahai-i nangpo pu. APHLC atum abangke tribal vote si hangchot pusi lake hai un-e. Laso pusi non abangke Hemprek kepalongvekji pute itum ke parok a-vote anta rekpon lap nangpo, keche kebe atum plak ponpede nangpo pu. La pute nangli direct BJP dunjui memulo. Ba Congress dunjui memulo. Nangli party kesengji akam avelo, men ke-irtapji reji akam avelo. Rat aphan kepamanghuji akam avelo. Lasi nangliphan nangpu abangke lalo, nangli inut inut thu ke Tuliram Ronghang achamcha binong, Tuliram Ronghang si nangliphan ke nangpartingdun voi chot. Penap penapdik jongsi Tuliram Ronghang tangka nangkepi kebonlo pute nanglitum party ke jutkokpo. Jem Hanse atum ason sonpo, nanglitum ke jutkokpo. Thangta nanglitum klem thekthelo. Nanglitum gari jangthu chithai aphan ta avedeji. Non ok an nanglitum lip pem plam. Konat po? La Tuliram Ronghang penap meeting po pute nangli poisa en dampo. Lasi rat aphan palu dampo. Lasi lason son bidi langno keklem Karbi arat aphan kepavirji amonit ke nangli ta inutlo pusi nangliphan ta nanghok nangkokpe. Pen mo non phit lason rat aphan pamanghuri pen Duar Bagori ke la eti vangtanglo vangtanglo, nangli lason nangpamanghu pu abangke nangli nangklem veri non, pen mo kevangji arni lason rat aphan nangpachobei, nangsorsar tap chot pute ke nelitum Duar Bagori APHLC pen ke nanglangdingde. Nelitum ahokpet nangliphan haladak amatsi nangliphan seme kore nangpa-endetji, nangli keklem thek ma thekthe ma, ahok ma ahokhe ma, pen nangliphan ladak abangsi meeting along amatsi nangliphan ahok alam nangli tang Tuliram Ronghang pen tangka en ma en-e ma abangke nelitum abangke Bible vantanpo, nangli phu chebat nangji, nangli seme en nangji. La-an thansi nangli lam ington-ikoklo, kardom.